ថ្ងៃនេះខ្ញុំលើកឡើងតកតងជាមួយនឹង accounting cycle ណាយើងហៅថា completed the accounting cycle អញ្ចឹងពាក្យថា accounting cycle នេះបើយើងនិយាយចំបកមកជាខ្មែរបានន័យថាខួបគណន័យអញ្ចឹងក្នុងមួយដំណើរការនៃគណន័យហ្នឹងវាមានខួបរបស់វាបានន័យថាមួយជុំណាចាប់ពីវាក៏កើតរហូតដល់បញ្ចប់ក្នុងមួយភារៀតណាមួយហើយវាចាប់ដើមទៅវិញទៀតណាអញ្ចឹងអានេះយើងហៅថាខួបគណន័យណាអញ្ចឹងនៅក្នុង accounting cycle របស់យើងនេះវាមានចេញពីចំណុចទី1គឺ analyze document អញ្ចឹងកន្លែងនេះតកតងជាមួយនឹងអ្នកធ្វើគណន័យពេលដែលមានឯកសារមកគឺគាត់តែងតែធ្វើការ analyze តើឯកសារហ្នឹងជាឯកសារប្រភេទអីណាតើគួរចោះចូលប្រតិបត្តិការឬអត់ណាអញ្ចឹងទី1ជំហានទី1ដែលយើងត្រូវនោះគឺ analyze ណាក៏វិភាគប្រតិបត្តិការអឺវិភាគឯកសារណាចំណុចទី2នោះគឺកត់ត្រាណាកន្លែងនេះគឺ journaling នេះគឺបានន័យថាយើងកត់ត្រាធ្វើការកត់ត្រាប្រតិបត្តិការនឹងចូលទៅក្នុង journal ណា journal យើងកត់ប្រតិបត្តិការជាប្រចាំឧទាហរណ៍ថាយើងវិភាគប្រតិបត្តិការវិភាគក្នុង document របស់យើងនេះមកជាប្រតិបត្តិការទិញអញ្ចឹងប្រតិបត្តិការទិញនេះតើយើងកត់ត្រាក្នុង journal របស់យើងនេះបែបម៉េចណាអញ្ចឹងយើងធ្វើការបន្តពីវិភាគឃើញហើយគឺយើងកត់ត្រាចូលក្នុង journal បន្ទាប់ពីកត់ត្រាចូលនៅក្នុង journal នេះហើយគឺយើងចាប់ផ្ដើមកត់វានេះថាផុសទៅ ledger ណាអញ្ចឹងផុសទៅ ledger នេះយើងហៅថាសៀវភៅធំមកនេះថាការសង្ខេបនៃប្រតិបត្តិការដែលកើតមានឡើងនៅក្នុងមកការីបច្ឆេតឬក៏មកភរិតដែលយើងបានកំណត់នឹងឧទាហរណ៍ថាមួយខែម្ដងអញ្ចឹងអញ្ចឹងនៅចុងខែគឺយើងធ្វើការផុសពី journal entry ទៅ journal ledger ណាកន្លែងនេះយើងប្រើពាក្យថាកត់ត្រាកន្លែងនេះយើងប្រើពាក្យថាផុសអញ្ចឹងបន្ទាប់ពីយើងកត់ត្រាផុសទៅ journal ledger ហើយគឺយើងចាប់ផ្ដើម prepare trial balance ណាអញ្ចឹង trial balance កន្លែងនេះគឺយើងហៅថា trial balance before adjustment ណាមិនទាន់បានកែតម្រូវណា trial balance មុនពេលកែតម្រូវក៏យើងហៅថា trial balance សាកល្បងអញ្ចឹងពេលដែលយើងសាកល្បង trial balance នេះហើយគឺយើងចាប់ផ្ដើម prepare financial statement ណាអញ្ចឹង financial statement នេះក៏ជា financial សាកល្បងដែរមានន័យថាមិនទាន់កែតម្រូវទេរបាយការណ៍ហិរញ្ញវត្ថុរបស់យើងនេះគឺកន្លែងចំណុចនេះព្រោះថាយើងស្រង់ពី trial balance ដែលសាកល្បងមកធ្វើរបាយការណ៍ហិរញ្ញវត្ថុសាកល្បងអញ្ចឹងកន្លែងនេះគឺយើងហៅថាវាសាកល្បងដូចគ្នាអញ្ចឹងគឺកន្លែងនេះបើសិនជាក្រុមហ៊ុនរបស់យើងមិនមានប្រតិបត្តិការឬក៏ប្រភេទគណនីដែលកែតម្រូវទេគឺកន្លែងនេះរបាយការណ៍ហិរញ្ញវត្ថុរបស់យើងនេះអាចចូលទៅប្រើប្រាស់ជាការបានណាប៉ុន្តែចំពោះបើសិនជាក្រុមហ៊ុនរបស់យើងមានប្រតិបត្តិការដែលត្រូវកែតម្រូវអញ្ចឹងកន្លែង financial statement កន្លែងនេះគឺយើងគ្រាន់តែធ្វើវាឡើងដើម្បីមុនពេលកែតម្រូវនោះតើ financial statement របស់យើងវាបង្ហាញយ៉ាងបែបម៉េចណាអញ្ចឹងយើងចូលដល់ដំណាក់កាលបន្ទាប់ពីចោះយើងចោះ trial balance កែតម្រូវហើយនេះឬក៏យើងធ្វើ trial balance មុនពេលកែតម្រូវនេះហើយបន្ទាប់មកយើងចាប់ផ្ដើម journalize and post adjusting entry អញ្ចឹងកន្លែងនេះបានន័យថាយើងវិភាគនឹងកែតម្រូវទៅលើប្រតិបត្តិការមួយចំនួនដែលយើងត្រូវធ្វើការកែតម្រូវណាអញ្ចឹងយើងចាប់ផ្ដើមមើលតើប្រតិបត្តិការណាប្រតិបត្តិការណាខ្លះដែលយើងត្រូវធ្វើការកែតម្រូវត្រូវធ្វើការ adjusting វានឹងគឺយើងចាប់ផ្ដើមកែតម្រូវវាណាចូលនៅក្នុង step នេះណាបន្ទាប់ពីយើងរៀបចំ trial balance មុនពេលកែតម្រូវឬក៏ trial balance សាកល្បងនេះហើយគឺយើងចាប់ផ្ដើមធ្វើការកែតម្រូវណា journalize adjusting entry អញ្ចឹងបន្ទាប់ពី journalize adjusting entry ហើយគឺយើង journalize post closing entry ណានេះបន្ទាប់ពីយើងកែតម្រូវប្រតិបត្តិការដែលយើងត្រូវកែតម្រូវហើយយើងចូលដល់បិទបញ្ជីអញ្ចឹងមុននឹងដល់បិទបញ្ជីនេះកន្លែងនេះបើសិនជាយើងកែតម្រូវមានប្រតិបត្តិការណាខ្លះត្រូវកែតម្រូវគឺយើងត្រូវរៀបចំរបាយការណ៍ហិរញ្ញវត្ថុនៅចន្លោះនេះមួយឲ្យសិនណាអញ្ចឹងខ្ញុំអាចគូសព្រួញត្រឡប់ទៅក្រោយវិញបន្តិច
mà nơi tháng đi cái lái mình này cái lái này quê đại cái lái này cứ dương nè dương ở toàn cái đầm rơi vì tê đấy cái lái này và rồi bay cà anh là thổ bò dương ở toàn cái đầm rơi tê đấy chân bắt to vì dương riệp chom bắt bắt cà cài đầm rơi hái dương thưa cá chưa nó lái and talk to closing entry nè chân bắt to vì talk to closing entry hái dương ở talk to closing entry bật lên là cái lái này đầm cà trong cao vậy nè trên cái step bao nhiêu nghĩ nơi nơi cái lại như mũi tiền đó và top bây giờ chưa nó lại như hai adjusting entry này hai dương adjusting postulator đó mới tháp ra tầm bản ca để dương thưa ca cài đồng bởi vì ở hai cứ dương chập đám vô với từ cho chỗ được khăn ông ledger để dương bán cho tao top bị cài đồng lời hai kẹt đi nạc lại để phải phụ và top hai dương chập đám bộ từ điệp chóm đi điệp chóm mà kia bà lên dương môn cài đầm rầy ní dương riệp chom vi từ chia tri bờ lớn cào ip cài đầm rầy nữa to vi riệp chom tri bờ lớn cào ip cài đầm rầy hái dương bộ màu riệp chom mấy cái ní màu riệp chom financial statement của dương cào ip cài đầm rầy nữa chứng của to đi sau là mặt hàng nó nhiều bay step và to tiền dương chưa nó lại adjusting entry hái dương po adjusting entry nên từ ledger to màu riệp chom tri bờ lớn cào ip cài đầm rơi hơi độ bài ca hay là thổ bò dương đi cào ip cài đầm rơi tiền đấy chân dương viết chom lại nhân tiền to pi dương viết chom mà này hơi bàn dương màu cái journal light to closing entry chứ closing entry ní ở video muốn xem anh lựa là ngay kẹt tôi xin mũi nâng đầm mà ca này cả bật vị trí vì miền bật vì miền pi là biếp thì mũi cứ dương bật kẹt tôi là biếp thì mũi cứ bật chùm nấu bật chùm nái hay nâng bật dividend cho tới khnông ấy ghế à thằng họ nướng cứ dương bật cho tới khnông nè nè bạn này tha chấm nốt chấm nai để dương ho rip off off rau y cài đầm rơi nè thò miên chấm nốt chân dương tăng thò hai chấm nốt dương loại e chọn chân dương bật chấm nốt dương bật chấm nai hai nâng bật dividend cho tới khnông cái cho tới khnông return earning mình thấy những bật mà đó mùi à tặng họ nó cho tới khnông return earning thì đã sọ e mùi chó nó return earning chân này làm lại cao bọc dường mùi có mùi tiết những bật chùm nấu ní cho tới khnông income summary bật chùm này ní cho tới khnông income summary hay những bật income summary cho tới khnông return earning hay những bật dividend ní cho tới khnông return earning nhé chân như mình kỳ được biết nâng cả video môn bắt đầu thì dương bật mình chỉ rồi ở hai dương thưa cả po to closing tree bật lên và này thà tree bật lên trong cào nhí cứ chỉ tree bật lên trong kia đấy đại dương bật mình chỉ hai nhé to bị bật mình chỉ hai to máu tree bật lên ní cứ dương vô từ thưa đã ở kia nơi kia bắt đầu tiền đấy chẳng tree bật lên bao nhiêu miếng bảy nhé anh ấy cứ tree bật lên một về adjustment hay à cái lại ní chợ ní cứ tiền bật lên là trả mình hai nhé phần tay không đã bỏ tới cái này với như sao cái này như như lồng chứ đi anh đi top bây giờ mình hái nhưng mình tiền bật lên là trả mình mùi tiền với coi những hai thả trả mình tiền bật lên top mà trong cái này post to closing tiền bật lên đi nhé chứ đi cứ chia completing the accounting cycle và top bây giờ chop pi closing tiền bật lên đi hái cứ dừng chập đam khai mấy cả cả phải khai mấy dừng cho money tiền chạp đám chân viên đi mau là hốt chỉ hô hai chân mau tiết đó nè cho khai thông mấy mình tiết dương vô anh ấy dùng từ khai chá dùng từ khai thông mấy và khai chá không dùng từ khai thông mấy to sạch bạc nóng đầy dương miền mán và to thì khai thông mấy và bắt cá to to mà tiết mà chung từ mau riêng rồi khai to sẽ nằm những từ từ hai tháng khu kẹt ở đây nhé mà đây tháng vừa chung từ mau mà khu bỏ huyền nước mà đo cả lại đáng quỳnh nhé chân video này nhưng mình tại phần năng tế sẽ không thà dùng ảnh quay vô bản chân là chuyện tiền đó xin dùng sai sử dụng thêm tiền hơi bởi mình lại nè nói ai comment xua hàng rào bàn á chúng bỏ sai và thêm tiền